Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore mui welcome janang. Tumi bekkune hobor po, 23 tarik hoite 30 tarik December-ot Diyunot non-cooperation movement saliyon Diyunot. Salana haronan olode je Arunachal sorkare RPC ani cancel guri diye, siyano against-e non-cooperation movement-an gocchon. Krishnamuni aro JAC support-e sidu Diyunot gocchon ek saptatte. Non-cooperation movement-anot bana goribbune sacrifice guri peyon. Jigun bazarot sak sobji bejonni, sak sobji no bejile tara hei no pan, sigune sacrifice di peyon. Te aro jigune sak sobjir biyar goron, tara sacrifice di peyon 7 dinotte. Ami hobor pei Changma Hajong ejanne gorib agon, tara daily ye daily no bejile tara ek saj bhat hei no pan. Te hono preparation nei guri ba hono alternative arrangement nei guri ek sapta hotat guri non-cooperation movement-an saliyon. Te siyot ama goribbune ba biyarigun jigune sak sobji bejon, sigune hosto hebiyon. Tara sak sobji ani beji no paron, sini poji goli jiyegoi. Te jigun bagi sagori bola agon ba dogandari agon, tararo bolidan di paron. Hintu je non-cooperation movement-an gurinei edok emotionally blackmail gora oye. Hiyo jone je se gorib dukke unotte ikko voice, tara voice tuli no paron, taratte hoda hoi no paron ni. Sorkaror ba onno je community manuchun agon, tararo hono hosto hei no pan, je Changma Hajongune hosto heyon. Te ei sanne je amar gorib sak sobji beji agon, ami tarattun, ekjonottun ekko victim-o hoda hoyei. Te ei se hodan ami suni sei. Te ei bisoy loinei NCM-or lab hani hi elo, siyan ami jiyan discussion gocche, siyan se porendi. Mor ittun mane mor 6000 tenga bondi agon, to hunore de mane tenga unotte de. Te teyo sittun ena bade hono no, iye mane teyo dare udore lono lo anyo. Ode. Mor sittun mane hunore indi helle sudu tenga puri obo. Ase. Se murijo malikko do hono no manibo, te do tenga une lagibo, te to murichun judi puji gele go huttun dibe se tenga un? Helle mui sudu tenga thogi obo, no pang mane, mon jai, mon jai 5 dine 200 tenga bai diba mane, de thik guri je thogi obo dia. Te tara de pore jobane joban mane. Te sade to dokke gurinei aro onyo hodikko, to dokke gurinei onyo bebariye je pet palebatte anye iye to dokke muris jempai hi ton pat hini no bejibatte toyon de. Te sigunoro do hudukkun tenga luk sadon obol. Bana tor hotte 6000 tenga bile. Gari diye anye to ami. Anye 6000 tenga ba hi mamuli diyon. Hudu to moyo. Se ette to. Te iye, iyen je hi hoi, bazarot bile Changmagune ton pan no bejile goi, te iye amar je right ani lage de RPC hon, se RPC an, hi hoi, se RPC ami pebong nai, iye Bangalottun ton pan no bejile goi. Tomar hi lage? Ami tarara ton pan no habele hi amare siyani dibak nai? Ahi siyani dibak nahi? Okkore gorat juni Delhi jene je ekkana satte dakko iye gottak. Mui do honge de, se RPG ani pebatte pele mane poredi tarayo jo tenga hamebatte do siyani gottonne oni. Te amiyo ton pat bijitte, amiyo tenga te do. Esenotte do bekkunotte tenga lage, te oddongore hene i guri do laga judi iye gottok na. I lo muni sa. Te bego first-e mui amar guest Santosh Das idu jem. Attun mui pujor guri ar sem je non-cooperation movement-an gocchon 23 tarik hoite 30 tarik December-ot. Te thoi jebe se movement-an thoi jebe hottoman effective oye, tui ama viewers-unore siyen ekka janei dibe nai. Mo first question tottun. Accha, mui Chakma Reporter-o through dinedi icche je iyot hoda hobatte opportunity pangor, mui senotte Chakma Reporter-ore ebong anchor Tejang babure mui hi nang hoide hub dhonnobad janang. Jai hok, ei to Chakma Reporter-or through dinei viewers-unore, Chakma bap bhei ma bonunore, bekkunore juju janang ebong hojpana gojang. Te ittur para address no gurimar mui to the point hudung sangor, jiyen non-cooperation movement muloto olode sorkaro idu ekkan Iyanye gurine pressure dalibar moto amarottun judi shokti thai di oi, Chakma Hajongunottun judi shokti thai di oi, sorkaro ham horojot withdraw gurinei, cooperation withdraw gurinei guri ekkore sorkarore cripple guri paribak. Se porjayot te NCM as a tool, political tool, iyan effective noi. So, ei je jara NCM gocchon, tara do Changmaunore hoito laiyonne. NCM judi effectively saleleyo hono successful obar nei de, jehetu ama Chakmaunor emon hono position nei de, saddo nei de, power nei de, ability nei de, je ami Arunachal government-or decision hi nang hoide ami iye guri paribo, change guri di paribo. Hitti ama NCM an doi ami 2 mas sale, 3 mas sale, Diyun goda Diyun elakabo tumi hi nang hoide bazar no hotte ai, bondo guri Changmaun bazar no hotte. Ulta do ami dik gotte, hintu hi Meo bazar bondo or nahi? Meo bazar do bondo no or, as usual suli age, Namsai bazar suli age, gate-to suli age, jini economic activity guribar age gotton onyo jattuni. Bana Diyun elaka hi nang hoide, he Dharmapur, Bijoypur bazar bondo guri dile hi obo? Siyot ekko hi nang hoide tilli pugo barettun no ejon. Bana Changmaune bazar han, Changmaune bejon. Ta hi, siyenor hono iye olo? Ar Meo bazarot ama Changmaun no jene hi olo? Empano manuchun no ene hi otte? Dibano manuchun no ene? Ajkal sahujje onyo jattuniyo hi nang hoide, jar jongolo sobji ani bejon di. Singkune borona jak bejon ikku, kolattur bejon. Te hi effect olo? Ulta ami duk pelonge ama Changma niriho manuchun already sak sobji loi jiune diye kakko sak sobji biji bujai, hi nang hoide rojjel anon, daru daba anon, hi nang hoide ekka ukko indi undi hada, copy, hi nang hoide posa bare hini don, education-otte iye oron. Se manuchun hi nang hoide affected oyonne tin ser bajar hi nang hoide duri no pini. Bohude bana sak sobji biji biji, flying business goronne sak sobji uri. Ite Meo bazar sombare pore, Diyun bazar ruibare pore, hi nang hoide aro ekkan bazar budbare pore. Every around the week tara hi nang hoide flying business goronne siune. Te bazare tara hi nang hoide 1500, 2000 hi nang hoide haman. Saptai no oleyo 5 dine tara hi nang hoide 2000, 2000 judi nuksan pucche de oi, hi nang hoide 10,000 tenga nuksan pucche. Ekko ama Changma hi nang hoide family judi saptai 10,000 tenga nuksan pucche de oi, je manuccho sobji beje iye loi dependent guri soler. Te hoto nuksan pucche. Hiyor motor hoda, hi nang hoide ekkor ke agor puji jiyegoi. Hiye horobiyun hoda puji jiyon doi. Te har nuksan pucche? Amare nuksan pucche. Te judi effective odo, obaro nei iyot effective. Are Meo DC, ADC decision an do hono no bodoler. Bordumsa ADC decision an do hono no bodoler. Amar je Diyun bazar bondo gurinei guri. Te siyen hudu NCM olode? Jodi ami sorkaro decision an influence guri pattong, sorkaro ugure effect potto ama iyen loi, sekke tene non cooperation ul guri. What is non cooperation? Ekku sorkaror amar influence guribar moto hono khomota ene amattun, te hi non cooperation? Nothing. It's a farce. Iyen do Chakmar moddhe netagiri debatte iye, iyen olode iye. Umule mor agedi Rup Singhe hoi jiyegoi je tara bor bor hoda hoyon sade, hi nang hoide, 27, iyat, November-ot. Edikke guribong, ed maribong, dat saribong, hi nang hoide, boro boro hoda hoyon. Indefinite ami hi nang hoide hartal salebong, iyen guribong, ubon guribong. Ta hoi. Te judi mone hoide oi, non cooperation hubon ulun, ekdom appropriate non cooperation ulunne, amar 46-chan adam revenue village age. 46-chan adamor headman ba agon hiju, gaonburo agon hiju. Siune judi temmang guri urai sorkar oidu, CM oidu, Chief Secretary idu, Home Minister oidu, copy to Prime Minister, copy to hi nang hoide Home Minister, judi didak, ami jehetu tumi onyai gurine amare odhikar ani bonchito goror, the let us bring the revocation of, cancellation of RPC. Ami monot dugiye, ama posabaun ondhokarot puri jiyonne RPC an cancel onne, hi nang hoide, ami senotte ami resignation dir. Tara judi mass resignation or threatening dida Government of Arunachal Pradesh ore, sale ole siyen dol main hi nang hoide. In a nutshell, judi ami hodo gele, ei je non cooperation movement an gocchon, APCSU led by Drishyamani, with the support of, you know, the Joint Action Committee. Iyen amare demerits-or bade, disadvantage-or bade, kuprobhab bade, advantage-o ani no de amare, merit-o ani no de, hono ekkan suprobhab-o ani no de. Amar bana nuksane nuksan oyede, ami iyennoi tara gumobakkun jageyon, gumobakkun jagene phole amar hi nang hoide je pireni nei, purona jini ami sor guri jiyei, tar urinei iye urinei, sei nuo nuo pidi aro jagende don amare, phole iye, ami hi nang hoide bipod ebar okto oye, ei February masso ele don hobor pebong, deportation o issue, huddurot jai, huddurot nejai de jebe, hi nang hoide, AAPSU ye already boktobbo diye tara government-ore pressure gotton. Jonogono idu mui siyot ekkan request. Tomar hoito sentimental oi paro, itte bile ekku tumi degotte, are ama hajar hajar boi dikke thobeye. Bek Chakmaun thobene thobe. Siyot ami Diyunot Bono Field-ot naj di moleyo amare hi nang hoide, Changlango DC-r decision change no or, mayor ADC decision change no obo, Bordumsa ADC decision change no obo, Itanagar hoda bade do. Te haje sini se hamani gurinei lab nei. Jini lega pora loi gora pore, lega pora loi te ebode. Hagoj potro, ei je sujog subide, ini dole dale lega pora loi eja puribo. Ebong dole dale sorkar loi boitok guri tumi iyot hi nang hoide et marim tat sari atte tomare hi nang hoide hosto lagebatte. Iyan hamani ini support no gorana bhalo. Te tumi nije bekkune bujo heje, tumi jachai guri nejo, analysis goro, ditiyo bar jodi enne guri, ami aro ittun tole puribagoi. Hoito ditiyo bar ini guribar sujug peba no peba, Changma une, iyen sondeho age, February masso don, somele, iyan gurinei AAPSU une tara action roll down goron, te siyan degi. Ei iddur honi hom, saj gullung, dhonnobad. Mui next, Rup Singh Chakma ta sidu jem, Rup Singh lo. Te tui jebe tui hi babot siyen hingiri implementation anot, hono bul elo nai ba tui hingiri babot siyen tui hingiri implement gorana usit elo siyen tui hi mone gorot? Te jen nahi NCM, Drishyamuni APCSU-ye jen nahi organize gocche. Ekkan do hi oi, siyen olode nijere nije tara self inflicted, mane nijo adon nije. Non cooperation movement Gandhiji time-ot jen nahi gocche, siyen do tara hi hoi, British goods anire boycott gurinei nijor swadeshi mane, adopt gocchon tara economic growth-an guribatte. Kintu iyot do ami olonge goda all iye undoi surrounded. Jehetu ami nijere nije economic blockade gocche ami. Whereas ekkan judi tui fight guribatte sele mane siyen olode economic source ana sangadik mane dorkar. Te iyot olode 7 dino moddhe ecche, tara 7 din je NCM saleyon, siyen olode huge, huge loss oye siyen. Great loss, economic great loss oyede amar. Jehetu amar bap-bei ma-bonune je jigune nahi totally agriculture product-or selling-o ugure depend goron, tara daily bread je nahi seno ugure je depend gore, siyen totally tara 7 dine gurinei, siyen olode tara siyen no dekkon. Whereas mui mone gorong Drishyamunir, tara nijeyo realize guri paron, NCM gurinei hono RPC restore no obo. Tara just, tara iyen olode hi oi, tarare tara mane hi oi, hirogiri ba degebattei, tarar iyen ami guri pari, Chakma jat jidu potto goi sat, Chakmar economic growth jidu potto goi sat siyen. Whereas tui nije sinde guri sa, NCM gurinei do bana nijo jatto iye mane hi oi ami self economic blockade gocchei. Whereas government official hulo government already revenue generator government-or. Te government-or hi farak pore? Senanye NCM do tui infinite NCM gor nao. Hono do profit nei do, hono lab nei, nijo jattore nije se mane adu habana, nijore nije adu habana seno dokke oi. Indi non cooperation soler, gari gora pitmat, office soler, bank hulo, te government-or hi nuksan or? Government-or do hissu nuksan no or do, tar do revenue as it is generate or. Se ebe tar mane NCM gurinei manuchunor ekota enei tarar jempai, iye, hi hoi, tel sel beja jeye ba, onek iye aro se huge gathering-ot. Te siyen do hono ekkan pholobol nei. Mui hi babong? Te NCM-an hi dhoronor guri gorana usit elo? Siyen mane nije NCM-anot tui economic amare nijere nije blockade no gurinei. Mane gocchon ole gocchon, kintu sobse most important olode, sobse effective olunde olode, judi gamburogun judi suratte gurinei judi tara government-ore threatening didak, je resign didak, ami resign dibong, ba tara resign ole no dedok. Ek dagi mane gamuro aran bile doreyon siyen. Resign ole no dedok, kintu tara ekkan letter ole didak dolun in, ami bile, tui jabotturi RPC restore no goros, tabotturi ami mane hi oi, tore in any official work-ot mane ami cooperate no guribong. Te siyen judi odo siyen bes mone gora gelun. Kintu gamuro une tara iye aran bede tara siyen no goron. Borongso tara jiyen nahi ami nijore nije sasti dena siyenore tara support gocchon. Te mui mone gorong Drishyamuni do ei jinissani guribar agedi, ei jinissani gurinei tare te ekkunu siro sudar mui de resign dina dorkar sanye manuj. Te somajot je manuccho nahi economic blockade guri pare, je manuccho nahi thik age, public-or te mane hinguri sympathy gan gain gore sen mane janye de ai, kintu public-e sen realize guri no paron. Jigune victim, sigune realize guri paron de ai. Hintu ek dagi do hodonne gom. Hintu ikkunu tara nije babi sadok NCM an mane gurinei hi profit oye, hi lab oye. Ikko do bibin dhoronor reaction ejer. Te ek te NCM an gurinei tui dekko jobol, National People Party je nahi NPP candidate to, General Secretary obo nahi. Te sibe hi, statement an degi. Non-cooperation movement jehetu government ore tara mane hi hoi boycott gorodon. Tara Arunachalo manujo noi. Government ore jokke san no dedon. Te it is the good opportunity. Te hotte, it is the good opportunity to deport the Chakmas and Hajong out of Arunachal Pradesh. Iyen ekkan state-or gom iye. Te NCM an gurinei se dhoronor hi oi, amar hi polabol oye. Judi khatra guri guri dak siyen ai. Te arokkan, jen nahi hi oi, mui simply ekkan touch guribar sem. Tara je nahi protest gocchon, jokke nahi 27 November, September parapang. 27 September je nahi huge protest gocchon, je siyot se poredi tara 15 din je nahi ultimatum don. Mane 15 December ultimatum don, judi RPC issue noi, RPC issue noi ba restore no gore government-e, tahole infinite protest ba strike, hunger strike guribak tara, se dhoronor gurinei tara agenda don. Kintu jokkene 15 din gune ejer, 15 tarik gune ejer ai, sokkene tara hi gollak? 10 tarik December majchong jokkene hissu hono government-ottun hissu nei, gajottun ola bocche pa gurinei mane uduno 15 tarik December ultimatum dedon, joso dene hos ariyon bek tara. Te 10 tarik ene ye tara ekkan sal gurilak aro. DC through di hi gollak Drishyamuni dagi, na, iye do lajot pore para hoda obo. Ami do pet pura hei no pari, pet pura puri de no pari. Ei, gonda di gonda, let ole malen ek dagi bhat pani pani goron. Ama Changma ono singiri hangare strike guri pare. Te sara sini dene hi gurilak tara, DC through di ekkan mane iye meeting arrange gurilak through iye, EAC Diyun ba ADC Bordumsa. 10 tarigot meeting gurilak, sot ene iye alochona gurilak, open threat di gelo sot. Ar tumi do nije Diyun Times-ot dekko, DC bo jiyen nahi hoyegi. Peaceful rally do goro, strike goro ni goro, peaceful, kintu sobse santi bongo an maintain gorana dorkar. Se hoda. Te warning di jeye. Otherwise, law, iye ole malen ta mane ta kanun te, salebo te. Se dhoronor jokke dhomki di jeye, bad bagi leader unor bekkunor kuno bok jaga locche dore. Tara hi gurilak? Punobo jaga lurinei, ui jen nahi holo Mohendro sot statement dilo gidi aro bile 3 sapta bacche tana ekkan mane decision. Etto mane hinguri hadebak se 15 tarik je ultimatum an don, siyanore hinguri hadebak, se lachan hinguri gurebak, siyen no penei, siyen guri no parinei, karon tara government or manuj. Te hinguri government o biruddhe guribe tui? Eh? Nahi direct bon call di paribe? Tor setto mane guts o nei Drishyamuni, bon call di do. Te hi gurila? Siyen tara agenda syllabus no elo tarar siyan. Syllabus-ot tarar agenda-t noyo elo, dojora guri 10 tarigot jokke se DC meeting-o gorana poredi, jokke dhomki di gelo, open threat di gelo, dore phone pok jal gurinei tara ei je nahi agenda-t syllabus no elo tarar. Anilak non NCM. Nijo manuchunor aduguno thok dok hurol loi habilak tara. Gurilak tara je jinissan nahi gurilak, dore tarar jokke DC bo warning di gelo, open threat di gelo, dore tarar punobok jaga luri nei. Tara gurilakke hi oi? NCM, Non Cooperation Movement. Te Non Cooperation Movement an jittur nahi de bege bekkunor obogoto hottoman success oye, hottoman hani oye. Te siyen bekkune hobor pan, te aro onyo bokta mane siyen explain guribak. Mo hodagan olode tarar jen nahi DC bo jen nahi open threat di jeye, jehetu tara government-or against-ot hissu guri nw paron, se 15 tarik je December ultimatum don, se ultimatum dinei siyenore tara pale nw parinei. Hunger strike ho, tarar ecche hi hoi, bon call ho, sini guri nw parinei se 15 tarigot je RPC restoration nw ole, tara je mane hi hoi infinite hunger strike, bon call ba bon call guribak, strike guribak gurinei hoyon. Te siyan se lachan gurebatte, se lachan gurade, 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 gurade ama Changmaunore ittur bipodot pelelakkoi. Finally amar mane hi oi, hi gurilak, dhormo rong di di, siyanore tui mane hi oi, hadebatte, siyan 15 tarik je ultimatum don, se lachan gurebatte jene ecche goda Changmaunore bipodot pelelak tara. Indi voter list-ottun habi dibatte siyan already ultimatum elo, deportation-or ultimatum elo. Te ei NCM-or je nahi gocchon, goda public-e iyen onubhob gorana dorkar je amar hi loss oye. Ami onuman guri no pari, hintu ek ek din judi ami ijeb guri di oi, ecche ami nijore nije self economic blockade gocchei, he, judi ijeb guri di oi, hudukko mane hi oi amar economic mane growth mane hi oi, loss oye siyan. Te siyenotte public-e aro tare hono mone bodobor, ecche mije hoda hoi hoi mane public-kune tare hero neta guri mone gotton. Arunjitore, Drishyamuni-re, iye. Te senottei mo hodagan olode immediately public-e Drishyamuni-ttu resignation magana dorkar. Karon hitte ei dhoronor leadership judi hi oi, play gore de oi, te nijo jatto ugure hene sedok mane krurta o pare, cruelty o pare je economic blockade. Whereas tui sorkarot loi jokke fight goror, tui sorkaro ini gor na o, tui se nijore nije hitte guribi. Ar tui do nijo jatto ugure raja dei. Sorkaro against-ot noi tui. Ar sorkaro against-ot do tui direct bon call gurile do. Bon call do peacefully-o guri pare. Eh? Tui gana bana Changmaunore hitte guribe? Te Changmaunore bana tui non cooperation movement gurine guri tui mudobor ek prokar economic side juri dile. Te go sorkaro against-ot do hissu guri no paror tui. Te senotte mui besat no honei, mor jen nahi mane hobar seyong mui, mui yen ittur honei. Santosh Babu Rajchakta, President CWCSN, tattun ta sidu je mui ikkunu. Ei je mui Rupsing Babu je holo, siyan just add gurinei mui tattun pujor guribar sem na. Je NCM an gora oye, te siyan do je amar bokta Rupsing Babu aro mui Santosh da holo, siyan senei lagette. Mane iyan do hono state government-or je boycott guribatte noi, ba cooperation no dibatte state government-ore. Hintu lagette do mane iyan Changma Hajongunore mane boycott gorana dokke ologoi. te ek sapta song je tara hosto helak. Te ei siyen je iyen udo jiyegoi, state-ore guribar jagat Changma Hajongunore boycott gore pa oye. Te iyen hi tui ekkan, hi babo jai, hono joke, mone goron ne iye tui? Te tor siyenot hi views age? To question-ano onusai, je nahi tara non-cooperation movement gocchon. Te mui jiyen nahi babong, siyen olode bege hobor no peleyo, bekkune feel guri no parleyo. Jigune nahi daily daily jaro ton pat, jaro sak sobji biji biji han. Te manuchchune onek hoyon, ami hi ekkenatte sacrifice guri no pari nahi? Ami hi lockdown-ot hi, amar hudu piye hoide ami bajar? Te senjori manuchchune hoyekkani question gocchon. Oi pare manuchchune iyeni feel no goron, kintu tumi se lockdown-o example dile onek bappo, onek dekko obol tumi, jidu odo sat. Jiyon nahi lockdown-ot hodo manuj sahajjo gora guri, jattun tenga poje agon, te udor baje, iye, manjore help gocchon. Te jiguno tenga poje nei, tara hudu hudu udor maginei ba jeri seri mane bera tenga lonei lonei sannye guri hodo mane jingani hadeyon ai. Te thik tadrup ei non-cooperation movement-odo jiun nahi daily daily ton pat, jaro ton pat ani ani bejon di. Siguneyo hodo aja gocchon. Mane hi honde, iye, hosto hi honde ai tara. Hodo mane ecche iye ton pat biji nw parinei, hi hojonor mulo hoda buro oi jeyondoi ba ton pado jiyeni nahi ek sapta bijibar elo siyeni biji nw paron, senotte dukko elak. Se poredi jigun nahi, ecche tui judi babocche oi, non-cooperation movement actually do besibak hi honne government-o against-ode gora jai biline mui babong. Iyen do jiyen nahi mui babbong siyen do Chakma bidire. Te Dain area-anot judi sedo sele, Dain area-anot hukkun ba onyo jadi agon, hukkun ba saguri bola agon, jiun nahi Chakma-une ton pat no biji guri hebe, he no ebak. Judi babi do sele ikko manye judi ton pat beje ode, se do bek bage Chakma-une hini hande. Te senotte Chakma bidire oye, non-cooperation movement judi tui Bijoypur sen area-t tui goroj, dogan judi bondo guri doj, hon manuccho digibo goi, se non-cooperation movement ba hon onyo jatto ba government-o idu hi pressure porette, je nahi non-cooperation movement, hon Bangallo deger, hon Jangallo deger, jehetu Chakma, iye, Chakma-une non-cooperation movement gurinei bile Bijoypur indi Bangalune hosto padon, ton pat hei no padon, tara mane ojon lamon guri no patton. Siyen do jiddur pare aro onyo jadiye tarare ekkan lesson dena oi, jiyen nahi, Chakma-unore judi boycott goronne oi, ecche tui, non-cooperation movement-o ekkan example de para, te judi Bodum scientist bi Chakma-une judi ton pat biji no paronne di oi, judi, Singpho Khamti-une judi pot bondo guri donne oi, Namsari judi bondo guri donne oi, Miyodi judi bondo guri donne oi, that mean udo gurinei ami rukke oi se janot. Agedi janye, je nahi, ami sunobor mote, Chakma-unore bajo ugure gele, hi honne bajo ugurettun bile mari mari lami don, iskulani bondo guri don Chakma-unore, bajar bondo, jidu jadat bondo. Te Assamot jagunot adi adi jeinei bajar hebiyon. Hi honne, ekko sojjo bosta biji do sele mane, bugine nejeban Bordumsa bajarot, senne gurinei, guri peyon. Te thik tadrup ei non-cooperation movement-o mui jiyen nahi babong, siyen mane hi honne, bohute nuksan oye, gorib dukkiunor jigune Rupsing Chakma holo para, hi honne jiyen nahi, je nahi victim oye, te te buji pare. Tarpor non-cooperation movement do, mui ene gom pelugun, gocchon no doubt, motte hono hissu, siyot ekkan objection nei. Mo objection an olode non-cooperation movement judi Dainot bank-o bondo guri di pattak, Dainor jekkani nahi sorkari office elo, sini judi bondo guri di pattak, siyenore hoide, non-cooperation movement. Sorkar loi mane hi honne tar against-ot iye gorana. Te tumi iye dekko bol, judi AAPSU-ye jekke, hi honne bon call de, te do sorkaror office-ani bondo guri dede. Sannye guri tene hamper oi. Te iyen Chakma bidire bana Chakma-uno bidire, Chakma-une mone hole ami siyot muri jei na. Crore crore manuj hi no muri ami. Janye, tui judi degoj, ami judi siyot bile ami mono duge muri jei, mono duge hi honne phasi oine muri, mono duge daru oine muri, te sorkaror hi ekkan effect obode? Sorkaror no obo do. Te senotte mui babonge non-cooperation movement siyen ekkan just, hi honne tui hole para question anot, ekkan it is a joke. Mane public ore just hosto dena, non-cooperation movement Chakma bidire, Chakma-uno bidire no gore, Non-cooperation movement ole je jaganot nahi, mane, Chakmaune judi non-cooperation movement goronne oi, sorkaror ba onyo jadigunor tara osubide pedak. Ei siyen aro ide non-cooperation movement je nahi tarar gorana dorkar elo. Kintu siyen no gurinei Chakma bidire bidire ye solli. Te iddur hone oi mo se non-cooperation movement-o bisoye hone oi mui thum gollung ai. Thank you. Te ikkunu mui next, amar speaker Kalingo Babu sidu jem. Kalingo Babu, mui tottun pujor guri arsim ne. Je tui do je reaction ani dekkoj NCM an gurinei RPC cancel ano, cancellation ona porenni ar, je NCM gollak. Te toi ijebe, tui hi babot mane je NCM anor state government or ba bagi AAPSU ok ba onno organization ba manjor toi ijebe hi mane, tui babot je reaction? Je NCM o khetrot, non-cooperation movement khetrot ukkur je reaction an, government or hi reaction, AAPSU unor hi reaction, idu tribal unor hi reaction. Me idu ukko non APHLC mannye hoyede je mui tattun pije gocchonge, accha onyo tribal unor hi reaction age? Indi ai je idikke protest or, non-cooperation movement or, idik mugor Changma unor hi reaction age? Te me iyen hoyede de. AAPSU pogune bile hodonde, aro jigun nahi idu tribal pogune hodonde je ama jinissan tara guri dedon. Karon helle judi ami gottong, ei jinissan tara judi hinange economic blockade, umuk blockade, sumuk blockade guri dedon, helle amare NHRC-e gotna sibe duri dullun. Ecche amar se jinissan gora no pore, ecche tara gora, tara nije nije gotton, siyen tara gottok. Iyen faida olode je amatte economic, tara hodonde economic down oleyo tarar obo, je odo tara obo, iyen bekkan tarar. Amar hissu iye no pore, asar no pore, se hodan hoyon. Ta mor ikke ei jinissanor asar hubot pocche de. Asar jigun nahi ikke example, Delhi, Bombay, Guwahati, Dibrugarh, honanat sagori gotton, sigun hono asar no pore do. Iye idu jigun nahi ejon, bile protest gurir, umuk gurir, sumuk gurir. Sittun ekdin ye guri ejon, didin ye guri ejon, tindin ye guri ejon. Iye picnic haibara guri ejon, iye bap ma sematte ejon. Sigun je sikkuri idu manuchun je ottochito gocchon di. Hintu luksan har oye? Luksan do Changma unor oye de number one olode se jinissanot. Ete luksan hidikke oye? Ecche thik age, mui ek sapta song gome guri do ekkan ek sapta song manage guri parongor. Aro mo dokke hoyekko manuj agon, manage guri paribak. Hintu jiyan nahi mo dokke nalat, aro nana dhoronor, ecche je modor buro oi gelakkoi, ecche je mulo buro oi gelakkoi, ecche nana dhoronor nana je borbat puji gelegoi, ecche jiyan nahi dingi sak bejene, bachuri bejene, hinange holattur habinei, bedagi habinei, sigune han, sigun hottoman osor pocche. Iyen do mui jinis babong, iyen amattun biret marattok, je jinissan led by Drishyamuni gocche NCM. Iyen marattok ham. Iyen olode jador marattok ei jinissan oye. Te umuli jiyen nahi holung, aro second mui aro repeat guri edongor. Umuler hi olode jiyen nahi AAPSU unor, idu tribal unor, ecche government or reaction an. Umuli jiyen nahi holung. Tara haman ama manuchune guri don de. Helle tara iyen alochona gottonde bile gocchonne. Amar judi ei haman judi ami judi gottong, helle court-ot je jai ok, NHRC je jai ok, helle amar gottona sibe dolakkun. Through government through undi ok, iye through undi ok. Ecche ama haman tara tara gotton. Amatte hono hoti noi, taratte hoti di agede, amatte laboban oye ami. Changma unore jehetu tara hitte laboban oye, ekdin pit pole polo, Changma un didin pit pole polo, tindin pit pole polo, economic ok, jiguno khetrot ok, tara siyen sadon. Se manuchune, se siguno hamani ama Changma une guri didonde. Amar jigun nahi ecche udiyettun hoyekko so-called leader sedan. Ecche Drishyamuni babu. Se jinissan. Mui iyen hom, iyen marattok, sette jador marattok oye. Dejor marattok oye ei jinissan. Mo hodan iyot tumi sej gullung mui. Ikkunu next mui Krishna Chakma, tattun ta sidu jem ikkunu. Ta mui tattun pujor gurim ne. Jiyen Kalingo babuyo holo. Ta tui hi babot, je NCM an gocchon, siyanor hi impact oye? Bekkunore juju, thank you, Tejang. Non-cooperation movement an jiyen gocchon ei led by APCSU, led by Drishyamuni Chakma. Siyenor jodi ami gome dale guri analysis guri di, ami tin prokaror asor pei. Tin prokaror asor mane impact ai. Number one, NCM or je non-cooperation movement or seje, tara je provocative speech macchon, Itanagar jeinei je dhorna guribongoi, Delhi jebong, iye jebong. Siyene amare aro onyo problem ani di. For example, recently je hearing oye, electoral hearing oye, voter list-ot udibar lai, siyot amar tinno buro mane iye oyon, accepted oyon. Se burogun accept ona porendi, NCM ona porendi, se burogun delete guri don sigunore. Loge loge immediate effect. The secondly, aro Namsai je Arunachal Youth Association Organization-e mane Loidottun 1000, Loidot je 1000 voters list-ot agon, sigunore habi dibar lai tara DC idu complaint file gocchon. Sere ekkan impact. Te aro se jere jere jerendi AAPSU-une mane deportation policy anodon. Sen ekkan olo. Te agogodo je amar ekka relationship ekka hok, ja hi hok, je dol elo hintu local undoi, se relationship-an ekdom harap oi jeyegoi ikkunu. Te dui nombor, non-cooperation movement an do ekkan political platform oyede siyen. Jiyot nahi organizer un, ei je APCSU, led by Drishyamuni, tara political lab lobatte, mane lobar lai siyon siyot. Te third jodi mui hong, third tan olode je amar idukko ek jak jak je manuj dikkon, digine digine siyot ekkan dor mane sristi oi jeyegoi local-uno moddhendi. Dor sristi ona porendi je manuccho nahi amare age hissu no hodo, se manucchune mane all local community hijok kara docchon. Karon edok jak mane Changma digi dagai, je tara bidire ekkan je dor mane je ejiyegoi, je igunore jodi ami mane hono, iye hoide tag no di, ba igunore jodi ami ekku resist no guri, ekdin amare igunore dhongso guri felebak. Jar phole nana dhoronor mane ei student organization, for example, All Tai Khamti Singpho Student Union o ecche, age honodin noi do te, Mishmi Student Union e ejiyegoi, Tangsa do already ecche agendi agi, te AAPSU, se loge loge aro individual je mane hoyekko iye agonde, general public, jigunore mane interview loyon, mane general public view siyon de, sigun hono jone mane Changmagunore RPC dibar lai no san. Te siyen ekkan biret ekkan impact puri jiyegoi ama jatto ugure. Te sedige ni se porendi aro ami je mane iyegun, iye guribar iye oi elong, se ama public gun ami ekdom juro oi gelongoi ei iyeno bisoy. Te mui babonge, iyeni dangor dangor mane impact iye. Bagi do sigon sagon aro bohut age, onek hole do bohut lamba oi. Time hom, sedolla mui iyen ittun sum guri. Thank you, Krishna Babu. Je tui ekkan hole je immediate impact, je burogun tun sigunor immediately tarare delete guri diye oye as a retaliatory measures. Ei NCM-or provocative statement dinei, ba aro je NOTA ba boycott guribar hoda hoinei, sini ami dekkei ex AAPSU president-e hingiri te pajlami guri ta bhasanot hoye, siyen do bekkune obogoto. Next, mui Sumongol Chakma ta sidu jem, te law porer. Je NCM an gocchon, NCM dokke janne program. Tui hi ba successful obo ba tui hoi jebe tui hi ba janne NCM golle hi sini successful obo na iye amar odhikar pade. Thank you, Tejang da, Changma Reporter. Tui je question anna pije ole da, je NCM gorana mane non cooperation movement gurinei amar je RPC gan age, ami siyen mane successful obong nahi. Te bego hotte do mo iye gune mo agede jikkun nahi iye elak, guest elak, tara bekkune je hobelakkoi NCM or mane effect hi oi. Te siyen do olode, siyen ugure mui ekkan example dibar semme olode China idu. Jiyot over mane 170 ugure mane sidu Tibetan, Hmong aro non aro ordinary manuchchune mane tara self immolation gocchon mane China against-e. Hintu siyen gurinei China honodin move no oi siyen. Mane olode nijere nije hani gurinei olode gorana siyen olode NCM an hono sense no gore. Siyen olode Arunachal sorkare jiyen nahi amare sai. Ami mane duk pedong. Siyene tar wish-an mane fulfill obode siyen. Sino amar hono ekkan osor no obo. Ja hok, non cooperation movement iyen Chakma une first time gocchon. Te ama jiun nahi public kun agon tara emotional. Te sini diginei bahut issukta ama Changma un nijor right-un pebatte. Sen olo ama je ekkan historical je ekkan iye age. Mane eto bojor song ami sen ekkan iye guri agi sidu Arunachalot. Sen rai mane bahut jon manuj emotion oi jai mane sini iye goron. Mane without bej guri mane hom analysis guri gurai mane support goron, iye goron. Mui siyen bujong mui public kuno idu. Hintu as a je leader un jiun nahi agon, tarattun olode bahut mane je amar je leader un agon, tara olode ekkana murutto guri babinei je hono ham gorana dorkar, baki je hono hoda hodeyo singiri hona dorkar. Mui je non cooperation movement an jena dekkong mui, je speech ani jena don tara, khas korke siyot olode je Drishyamuni, amar Drishyamuni da jene age, te jekko APCSU faction jekko lead gorer. Mui ta speech an siyong siyot, ta iyen bahut provocative. Provocative speech olode siyen, ta iyen. Ta mane siyot olode je hure aje uno agon sigun tara dom dibar chesta gocche. Ten te siyot nahi hoye, "कौन रोकता है हमें, रोक के देखो," Itanagar are, siye mane tractor loi ejir, diya loi ejir, mane hi. Se babotte speech dinei mane jinissanire mane bahut amare harmful gore. Non cooperation movement olode siyot o mane siyot sej oi jeyegoi siyot. Te je success o hoda jekkene tui hor da, mui iyen hobar somme olode jekono amar right Arunachal idu ami ebo without court intervention ami no pei. Te ei je RPC an je nahi ekkan Changma idu je nahi icche, te siyen do tumi bekkune obogoto hingiri icche. Te mui siyen bisoye iyot no hom. Te ami ikkine olode je nahi ar iye pebong, ami olode RPC pebong, baki sikke ekkan ami je document pebong, amar je resident proof otte. Siyen ami ikkine court intervention oi pebong. Ar ami ikke jekkene pebong, siyen olode ekdom mojbuti pebong. Siyen aro hono jone cancel guri no paribakkar. Te senotte amattun siyen bicches ragana dorkar. Te siyen ugure already ham soler, National Human Rights Commission-o do iye gora oye, siyen ugure complain dora oye. Te singiri mane ami iyegan pebong. Bak bai non cooperation movement nijere nije mane hon manjor bazarot no jeinei, iskulot no jeinei, sikke gurinei hono din ami mane siyen no pebong, ami hono successful no obo. Siyen jennai mo agedi bokta ani hojeyon noi, atte ajibar para mane siyen hono ekkan lab nei. Te thum guribar akkor mui just Krishna Babu sidu akpula jebar se ekkan last concluding tattun ekkan remark sotte. Hitte te do NCM guribar akkenni ami social media, Facebook-ot dekke te Facebook Live enei ekkan video degi. Jiyot te ek ijebe early warning, hi sanne program golle hi lab obo, nuksan obo, sini te hoyegi. Te mui je te holo aro bagi bokta mane je hoi gelak. Te se basis e mui tottun just tor quick reaction semme, je tui already hoyot NCM an obar akkenni. Te ikko impact an ami degir. Te tor bagi AAPSU aro onno je communities sune ama against e ikko oi jen no jen mule sonno jai holo, yakke bana AAPSU relo. Te ikkunu bekkune tara ek oyon. Te je NCM ot je hoyekkani provocative statement no don ba sarcastic remark, joronni video banenei, je AAPSU-r ikko leader age tare hoye, ba ami idea dei, je voter list-o se hodan ecche, NOTA ba boycott guribong hoinei. Te tui seni hi babot? Te ikkunu hono ini address guribar ba jiyen bhulani oi jiye, te siyan hono address, hono upai age nai? Thank you, Tejang. Second time chance dibar lai. Jiyen to sotto hoda, biyen NCM an guribar agendi do mui Facebook-ot icchong, tarare early warning de para dong, je judi gom gotte jade se judi nijo tengera nijo hurol mari, se bahut harap obo. Guribar agendi baba ana usit elo. Je iyenor mane dhori lo effect hi obo, ei gorana porendi gom obo na banje obo. Te se jinissan do tara haro loi poramorso no goron. Ui umule Santosh da hoi gelo para gurinei, mane leadership de ebar lai mane sin, mane ei protest suru gollak, se porendi non cooperation movement gurilak. Jiyot nahi mane tara iye biret biret dangor dangor hoda hoyon je election mane boycott guribak, NOTA vote maribak. Amar vote para agonde hoibo. Se nijo weakness an age nije bujana dorkar. Sini hobar agendi. Ta hoyekko je mane dhori lo ei gamburo agonde idu. Jigune je mane, jigunore je hoi para jaide je mane ei hoyekko gaonburo agonde, jigune hi mane ei RPC cancellation-or mane iye, jimmedari. For example, gelebar je ami charar 22 tarigot ekkan iye gocche de, virtual conference gocche de, siyot ekko gaonburo enei di tin jono nang loyegi. For example, Udayan Babu nangan loye, ar Purno Sen, te Arunjit. Jiguno darai nahi bile mane iyet, Changmaunor mane je RPC ar ami peye jete siyen cancel oi jiyegoi. Karon se office-anore puro suguni majo bajaro hanje gocchon doi. Aro je manuchchune nahi mane dhori lo ei Drishyamuni hoite tara je mane dom didi hoda hodon je ikkunu bap re bap iye guribak, hi honde election boycott guribak. Te se voter-un har dara oyon tara hobor pan se jinissani. Suhas Babu judi no godo do, ekko Changma-yo vote udi no alakkun. Aro ugudo guri ene, ugudo guri ene hodon dide te bile mane Changma iye bo te interview no gotto. Te tara gocchon de ducchon, aro dedon de ducchon ole tara, tar darai bile RPC cancel oi jiyegoi. Hintu nijo ducchon nije no hadon. Jai hok, iyen de ekka gurinei je solution-o hoda ecche. Halla salla gurinei guri iyen do bek hobor peye, history-o mane witness age. Je hono prokaror mane hon dhoronor mane solution no jai, siyen just ekka guri bana issue bo highlight oide. Hintu solution no eje. Jen to mule Santosh da hoi jiyegoi. Ei kisanune ekko class, ekko jade no gore, ami manuj pa hudukko agi. Ekko class-e judi gore de oi, siyen judi fruitful ole tara mane ekkan achieve guribar ekkan opportunity thai. Te iyenor solution judi ami history judi adei, ami protected oi agi de, especially court-o through di. Ta se court-o case-an hona locche National Human Rights Commission. National Human Rights Commission-e judi intervention no gurinei Supreme Court-o idu no jodo amar lai, ami 1996 judgment-an no pelongun. Te aaj porjonto jodokkani amar Changma-un ugurer mane iye ejer, dukko doja ejer, sini tun protection de jai National Human Rights Commission. For example, monokkon nala iyen, je Wildfield-o 14-15 family mane udbasto obar mane elo, siyen National Human Rights Commission-o jori diye, siyen aro stop guri ara thoi. Siyen hona gocche, siyen je Suhas Babu gocche de. Diban Khadano issue bo, je nahi biret ekkan obar elo, sibeyo je National Human Rights Commission-o through di. Ecche Dharmapuro ghotonan, Dharmapuro ghotonan jiyen oye, jiyen siyeno mane biret obar elo, ecche Somar Jibon agede, Somar Jibon olode ekdom tosso tosso guri fela lakkun aro Kantamuni, Kantamuni, judi National Human Rights Commission-ottun intervention no edo. Te iyene court-o maddhomedi judi no oi, through National Human Rights Commission, iyenor hono solution nei. Ajar hijekkar ba jene je pani jene je dubi molo ja, siyen already AAPSU-une hoyon, tumi 65,000 manuj judi pani jene je suicide goro, amar hissu no jabo. That is true. Ei sottoan judi ami accept guri no pari, tale amar hono iye nei. Aj ecche hilli, ecchonde je hoi ekko sigon sigon guro, nijore nije biret biret leader holodon. Ei Itanagar jebakkoi, Itanagar jene je dhorna guribakkoi, iye hi honde, election boycott guribak, Delhi jebak. Jodokkani tara gocchon, bekkani ugudori iye, hi honde, ugudo oi jiyegoi. Age hijek no aronde manuchun hijek kara docchon ikkunu. Ekka ekka amar je relationship ei hoto bojoro bidire ami banei fellei, ei local undoi, Khamti, Singpur, Nangsa undoi, se relationship ani ekku dhongso oi jiyegoi. Hitte dor ekkan somei jiye, doubt ekkan ejiyegoi ikkunu. Siyeno side guri lak. Jar pore solution court-o maddhomedi no ore, ar bagi digendi hono itteni nei. Santosh da hoye para, amar hono jonogon nei, amar hono politician nei, ar amar hono territory ekko nei. Te ami hi guritte? Jodo amare mane dhuri lo iye gocchon, jodo mane ekdom hi honde bo iye sanye bakko bile iye jamari nei, jodo bile hi honde satti iye todo gada bidire somme goi. Ei dol dolot gocche goi. Se obostha anotte ai kudu. Sandolai, iyenor ekkan ole no obo, ar siyen National Human Rights Commission-o jari diye oi parede, bagi hissu noi. Te siyen do already intervention gora jiye ama Suhas da through di. Te mui idur honne hoye thum gurim. Thank you, Krishna Babu, opinion anotte. Te ja hok, ecche program an, te mui mo guest unore, tomare bekkunore mui dhonnobad dim. Ecche je RPC cancellation ona aro je NCM an jen gora oye, siyanor lab hani sini tumi ama viewers unore hoinei suni lagi. Eddur hoinei ecche talk show bo iyot mui sej gurim. Bekkunore.